Krisan. Ayo mas, foto tuh kumpul loh mas. Ya, Kenapa nih? Rosemary. Oh, rosemary. Ya, rosemary. Banyak dicari. Di musim hujan saat ini, Pak. Nggak bisa ditentukan. Kadang orang itu pesen kebanyakan itu suket suket Jepang. Rumput-rumput Ya, Jepang itu. rumput kaca kecil. Karena musim hujan nggak pakai siram. Oh, nggak pakai siram, Pak. Iya, wes. Tinggal nanam itu aja wes. Berapa harganya, Pak? Per pohon? Per meternya 45. Per meter 45. Kalau kita jual. Kalau omsetnya dapat berapa, Pak? Omsetnya dapat berapa? Wah, omset nggak bisa ditentukan. Perharinya kalau Ya per hari sekitar ya 100 sampai berapa ya, 400.